Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão aborda kona-ba misaun planeadu Timor-Leste ba Guiné-Bissau. Iha nia deklarasaun, Primeiru-Ministru husu deskulpa ba kanselamentu no klarifika katak Timor-Leste la haruka misaun ofisiál ba nasaun Guiné-Bissau. Tuirmai ita akompaña deklarasaun. Ha'u husu deskulpa ba governu tranzisaun Guiné-Bissau. Ha'u mós rona, dehan katak koitadu, ha'u ne'e se, iha ne'e ha'u sempre dehan, erói luta rezisténsia nian ne'e, ita-nia povu, la iha erói seluk. Ne'ebé ha'u ne'e la'ós erói ida. Ha'u la defende an, ha'u hakru'uk tebetebes, maibé ho Prezidente Repúblika, ami deside tiha ona la haruka misaun ba. Ita mak kansela, tanba sira dehan halo saida, imi ne'e la folin buat ida, imi mai fali ajuda ami. Ha'u labele temi krize, ha'u labele temi buat ne'e, tanba lae ha'u ofende sira, tanba ha'u ne'e se loos ne'e, ha'u ne'e la folin buat ida. Mas la iha tanba CPLP, ita kaer hela prezidénsia, CPLP sei mai, ministru sira, iha Jullu, halo tinan.